Da nobis quaesumus, Domine, ut et mundi cursus pacifico nobis tuo ordine dirigatur, et ecclesia tua tranquilla devotione laetetur.